obosibore is a new idea and a culture that is not ours. Eyine nchira y'abantu abao batarenga entu abo n'abanyamuliro nabo bachete ne idea nga obosibore intutu abwate a structured family, structured mukumu na abwate place yayo, musacha abwate place yayo, mwana abwate place yaye nebi bagokora ntu ariko mix up these things na nosibogete ntu abwate gentu gekoroku posibole aso mugusi you call it human rights. Human rights yani unabona mogo tena human rights mwate na omoisioria okorete iro moisio nde nyomba buna nero musani oyo umate no buno posibole bwaye ebintu bine na bintu itekomadena. These are foreign ideology. Egento ekoroku posibole is very foreign na bebuye kaine ekegusi omonto igokwari go appreciate amate through chombe ina ere nibo yari kworokia noruche yari kworokia oboiri naende gatari na igo tete gwesiboro karwa sabairi bandi ngabona turi kori organize bairi so chombe was a form of appreciation kero bagutuka goika babaso identity yabo goikemanyu igo bono no bosibore gutamanywa ngayorwete na so goche ubuna bo bosibore that is a foreign ideology.